berkembang dan Kota Palembang dikenal oleh seluruh masyarakat yang ada di Indonesia maupun di dunia.